Cov phooj ywg txhua leej txhua tus nyob hauv YouTube na, kuv yog Ntsia Li, JK Sound DJ na. So, nim no kuv los mus review lossis los mus nim no qhia me ntsis rau nej sawv daws saib hauv YouTube no hais tias kuv set up kuv cov sound system tos party lossis tos stage concert lossis kuv mus set li cas thiab kuv siv li cas no na. Es kuv cov sound system kuv siv no ces yog nim no kuv yuav qhia nej hais tias kuv ntsia kuv cov speaker li cas thiab kuv siv kuv lub mixer thiab cov khoom uas kuv yuav ntsia yog mus li cas no na. So kuv mam li qhia nej rau npaj saib saib no mog. Ok, so no ces yog kuv lub stage box mixer no na, Meskas hu li ntawd. Stage box mixer no ces yog lub hauv qab. Ces lub thib ob yog air monitor na, air monitor no mas yog lub control koj mloog pob ntseg txhua txhua tshooj ntawm no na. Cov output rau cov mloog pob ntseg ces ib tshooj no yeej muaj ib lub ntsia mloog pob ntseg mus rau koj mloog pob ntseg ces koj mam cab xaim mus rau ntawm koj mloog pob ntseg koj hu nkauj lossis koj ntaus nkauj tej no, guitar, drum lossis mus rau bass mus rau dab tsi los xij peem yog cov instrument koj set rau saum stage ces koj siv no mus rau no koj mloog pob ntseg koj thiaj no. Ces tom qab ntawm lub air monitor no koj ntsia mus li cas no na ces nram qab no mas kuv tsis thaij, nws tsaus tsaus ntuj ces kuv tsis thaij. Nram qab lub air monitor control no ces yog kuv yuav siv tawm ntawm cov hauv qab no na, cov channel ib rau yim ntim no lawm tiam sis mas yog rau xya rau yim na. Ces no qhov thib yim no ces yog sub output, qhov ib rau xya no ces nws yog ib txog rau no mas, ib txog rau ces nws yog aux output no, lawv hu aux output ces aux no ces lawv mix output no ces koj mix tawm na ces ntawm no koj tawm ntawm no mam li nkag rau lub no nram qab los tau. Ho yog tias koj tsis siv lub no no ces lawv peb siv ob yam tias, yog tias lawv tsis siv ntawm air monitor mloog pob ntseg no ces koj cia li tawm no ncaj qha rau ntawm lub monitor saum stage los yog lub lam phoo lossis speaker saum stage es yuav tig rau koj cov instrument play los yog cov singer mloog no na. Ces saum qhov no yog li ntawd. Ces sub output ces nws yuav yog siv mus rau tawm rau subwoofer los tau, ho koj tsis tawm no los nws muaj nws channel nyob tom no thiab. So peb tsis tshua ua line play ces tib tug line npe piano xwb na ces peb tawm tom no lawm xwb. Ces stereo, tawm ob txoj stereo left thiab right no yom, tawm rau cov speaker saud na. Mono output no yom, ces mono ces mus rau subwoofer xwb. Ces main output stereo left thiab right no na. Ok, ces no yog mus rau cov speaker no ob sab, nyob sab saum ob lub sub no na. Ces nws muaj level, volume level, qhov gain output level nyob no, sub muaj thiab, stereo muaj thiab. Ces lub mixer no yog 16 channel, 1 txog nraum 16. Ces nws muaj cov channel output ces nws muaj XLR output lossis yog cov side loj no output, input na, yuam kev lawm. Input ces channel 1 ti nkaus channel 8 ces nws yog cov XLR input, analog input. Ces 9 rau 16 ces nws yog combo XLR thiab quarter inch input no na, nws kab ntsia tau lawv hu combo input no mas combo no mas yog ob yam ua ke na. Ces zoo li no muaj lub qhov plaws thiab koj tsis ntsia tus kaus li ntawd no ces koj ntsia tus loj loj rau lub ncauj loj loj los tau yam no na. Ces nws zoo li, ces mic line input no, tag nrho cov no ces mic lossis line input no na. Ok, so li ntawd. Ces lub thib ob, lub, nim no ob lub screen xiav xiav no ces yog wireless microphone, yog GTD brand na, yog cov npe GTD. GTD Audio lub model yog G622 no na, G-622, yog G622, ok. Ces lub no yog lub power controller, sequence controller no, ces yog power, cov niag power, ua power no, yog khoom China, kuv siv lub no xwb. So yog koj yuav yuav cov zoo no ces koj yuav cov zoo tshaj no tab sis mas kuv tsis siv ntau ntau thiab ces kuv siv cov tha ma das no ib yam li qhov tseem ceeb yog lub mixer xwb, ho cov niag no ces noj fais fab me me xwb ces kuv siv lub no xwb los yeej tau lawm. Ok, ces lub saum no yog DB display no na, DB display no mas tsuas yog cov light meter, cov niag light dhia dhia, cov teeb uas dhia dhia uas koj sau koj qhov DB output cov suab tawm mus seb nws, nws no tawm, nws dhia cov suab siab los tsis siab, koj thiaj paub hais tias koj cov suab xa siab siab li cas rau tim koj lub speaker no na. Ces nws no thiaj li, koj thiaj paub tias DB nyob siab npaum cas no na, nws qhia cov ntawv nyob hauv plawv ntawm cov kab no, ces nws yuav qhia txog qhov DB. Ok, ces lub power control, AC control no ces no nws muaj yog combo outlet no, combo outlet no mas nws koj siv txhua hom ncauj li cas los tau tag nrho na. Ces koj siv no, ces nws siv tau tag nrho ces cov ncauj no nws loj qhoob qhov loj loj na, ces me ntsis ntawd ntsaws koj txhob cev ntiv tes rau hauv tshauv koj, fais fab hlawv koj. Zoo li ntawd. Ces qhov nram qab no ces nws qhia tag nrho thaum koj taws ces nws mam, koj nta ib teg lub no xwb ces nws mam taws ib lub zuj zus tuaj ti nkaus lub thib yim no na, ces nws yog yim, ces ntxiv ob lub pem ua ntej no ces yog 10 na. Ok, ces nws yog li ntawd. Ces nws qhia koj hais tias fais fab tuaj tsawg los tuaj ntau no ces peb teb chaws Amelikas peb siv 120 volt. Ces sab Asia los sab tid ces lawv siv 240, peb siv fais fab me dua lawm. Ces li ntawd ces no yog lub mic xwb ces zaum no ces kuv siv digital lawm xwb. So kuv siv digital xwb ces digital control lub mixer no ces kuv siv lub PreSonus Studio Live CS18 AI. Ces CS18 AI no mas yog CS18 AI no, control message board no ces kuv siv lub ntawd kuv mam li show nej tom qab. So kuv cov subwoofer ces yog cov no, 18 inch subwoofer yog cov EV electronic voice no na. Ok, yog cov npe li no. Ok, cov npe no kuv siv txog tom no, kuv nyiam kawg thiab nrov zoo kawg thiab. Tsis muaj JBL los cov no haib heev lawm thiab. Koj tsis siv cov no los koj siv cov QSC los yeej tau thiab, lawv yeej nrov zoo kawg li thiab. Cov sound quality ces tsis txawv ntau heev na, txawv me me, me ntsis me ntsis xwb. Ces cov electronic voice no yeej yog ib co speaker nrov zoo, kuv siv no los lawm kuv nyiam kawg thiab. So yog ib company uas peb Hmoob kuj tsis tshua siv, zoo li tsis pom peb Hmoob siv ntau, tab sis Meskas thiab lawv neeg lawv siv heev. Ok, ces nram qab tsis tsaus ntuj kuv tsuas los thaij me me no xwb. Ces kuv siv lub Shure PG48, lub no yog cov qub mic lawm, ok. Ces kuv siv Shure lub no receiver, lub no yog Shure GLSD4 no na. Ok, lub no mas lub wireless mic nws muaj dab tsi, battery charger, nws muaj nws battery, ces qhov no qhov chaw lawv hu charger base, ces qhov no koj tshaj lub wireless microphone transmitter lub roj teeb xwb, tsis yog lub no lub roj, lub no ntshaw fais fab, ces lub roj ntawm lub mic koj hu nkauj ntawd ntshaw rau qhov no xwb, ces nws tshaj xwb ces nws yooj yim xwb. Ces lub no tus nqi yog 549 dollar na. Ok, lub no Shure, yog nej xav yuav no los mus saib lub Shure GLSD4 no na, GLSD4 no na. Ok, yog lub model, ces nrog rau lub Beta 58 Shure microphone handheld wireless no na. Ces lub ntawd thiab lub ntawd dynamic mic no nws wireless thiab nws nrov txais tau yus lub suab zoo thiab yus hu nkauj nrov zoo heev thiab. Ces lub no kuv nyiam kawg nkaus li. Nws kuj muaj audio mic control tsis nqus suab li thiab no na. So cov ob lub subwoofer sab xis, ok, cov ob lub speaker sab saud, ok, ces ob lub sab tom no thiab, ces ob lub saud thiab, 12 inch, lawv muaj cov 10 inch thiab lawv muaj 12 inch thiab 15 inch. Ces kuv nyiam siv cov 18 inch subwoofer nrog rau cov 12 inch speaker na, loudspeaker, vim tias kuv tsis nyiam siv cov 15 nyob rau saum no rau qhov cov 15 nws ntov lub suab laus dhau ces nws tsis tshua muaj cov suab soob soob ntov nkig ntawd tuaj ces koj kho ces koj kho tau cov suab me ntsis ntov npub zog thiab laus zog ces peb tsis tshua nyiam. Meskas los yog lawv siv, koj mus saib saum cov concert loj loj, dai ib nrwg ib nrwg ntawd mus saud na, cov speaker yeej yog cov 12 rov qab hauv no xwb, lawv yeej tsis siv cov 15 inch dai puag saud na. Cov 15 thiab ntawd ces xuam ntau yog subwoofer thiab ntawd xwb na. Ces cov me nyuam subwoofer thiab cov full size subwoofer 18 inch no xwb na. Ok, so li ntawd, ces hauv no kuv set up li ntawd. Ces lub cov DJ light no ces kuv dai li no, thaum twg kuv mus party ces kuv mam daws tus no mus, ces mam mus set up party no na. So thaum ntawd ces cov xaim kuv nrhiav rau sab tim qab no, kuv ua me nyuam stage no tej thaum tau xab nkauj tej no, ces li ntawd. So dhau ntawd no no ces kuv Lub mixer no yooj yim tshaj plaws, koj tsis cab xaim no ntau puag tim koj lub mixer los na. Kuv tsuas siv tib txoj internet, txoj no txoj internet no, txoj xaim DMX control kuv cov light cov teeb liab liab ntsuab ntsuab ntawd xwb. Ces txoj no yog txoj internet, lawv hu ua Cat5 internet AVB control no rau lub stage box no na. Ces no yog li ntawd. So kuv tim kuv lub mixer ces kuv tsis ntsia dab tsi li na, kuv tsuas siv tib lub microphone uas kuv hais nrog rau tim stage lawm xwb, tim sam phiaj lawm xwb. Ces kuv mam li qhia nej rau kuv lub mixer. Ok, ces lub no lub mixer pas tas kuv hais nej na. Lub no yog lub mixer, digital mixer, yog uas lub model CS18AI no na. Ok, ces lub no lawv hu na, no kuv mam tso nej saib kom pom. Ok, lub model no na, Studio Live CS18AI no, Presonus, by Presonus. Ok, Presonus brand. Ces lub no ces ntsia nram qab na, ntsia tib txoj internet no xwb, ces tuaj mus rau puag tom lub stage box, tab sis nws nkag no, nws tawm no ces los rau kuv lub router no, ces txoj dub dub no mas mus rau kuv lub stage box. Qhov kuv siv lub router no no mas kuv siv lub computer lossis lub iPad lossis tablet control koj qhov software, control software na, digital software hauv lub mixer no, ces no control wireless thaum koj uas mus kho tim stage es koj nqa lub tablet los iPad mus kho tim, ces yog li ntawd. So nws zoo li no, so lub no yooj yim siv tshaj thiab. Leej twg siv digital lawm no ces tus ntawd yeej paub lawm, ho cov tsis tau siv no ces tseem nyuaj kawm thiab. So nim no lub no mas nws, kuv nyiam qhov nws siv mono thiab stereo. Mono no ces yog subwoofer na, stereo no ces mus rau cov speaker tim ob sab tim na. Ok, so li ntawd, cov speaker sab saud na ces yog rau no, ces mono ces yog cov subwoofer nyob sab hauv qab no thiab subwoofer tom no. Cov ob lub no thiab ob lub saud no ces kuv siv lub no, qhov lawv hu ua main volume, ok, main fader. Ces qhov no flat master no mas, flat master no mas nws ua tau ntau yam na lub no no. Lub no mas nws ua tau control ntau yam. Ces yog koj tawm sab nraum no lawm no no ces lub no yog lub subwoofer na. Ces qhib subwoofer lawm, kuv qhib suab. Ces kuv muab nws no, ok, nej puas hnov deeg lawm? Ok, qhov deeg deeg xwb na. Ces qhov no subwoofer, ces no yog stereo no na. Ok, ces kuv tua sub, ces no yog cov saud xwb. Ok, ok, so nws qhia ntawm no. Ok, ces cov digital meter, cov light tier ntawm no no ces qhov no yog channel sub, ces qhov no left, qhov no yog right. Ok, qhia koj txog cov suab tawm li cas rau lawv hu thiaj hu ua main output light meter no. Ok, ces no ces nws qhia every individual channel no, txhua txhua tshooj channel. Ok, level, ok. Ces no ces yog equalizer, tag nrho no ces Meskas hu fat channel no mas. Qhov fat channel no mas nws kho txhua txhua channel na. Tsis tau txhais tias kho li no mus, nws ib qho fat channel no mas nws kho ib tshooj ib tshooj no na. Ok, koj select tshooj twg ces nws mus kho tshooj ntawd na. Ces yog koj tsis tau txawj siv digital ces koj nyuaj, ces koj nyem no ces nws tawm EQ nyob no. Ok, ces parametric EQ los something los lawv hu ntawd, hu tsis tshua meej sis xav xav cas. Ces yooj yim hu ces hu ua equalizer no na. Ok, equalizer no ces yog kho suab kom nrov zoo. Ces compressor, compressor no ces rau vocal compress thiab instrument tej no tau, ces limiter nyob no. Ok, ces ok, so limiter ces compressor ces koj edit no, edit no ces compressor tawm no no, nws zoo yam li hauv koj kho nkauj hauv computer xwb ces compressor. Ok, ces lub no compressor. Ces lub no yog gauge, lub no gauge nej yeej paub lub gauge, yog cov tsis tau siv digital los tsis tau paub gauge, siv zoo ib yam li hauv cov program kaw nkauj nws siv xwb. Ces gauge zoo li no xwb nej pom. Ok, so ces no yog preamp, ces preamp no ces yog qhov gain output, input, qhov preamp koj qhib rau koj cov tshooj thaum koj ntsia mic koj siv, koj qhib qhov suab seb tawm loj suab nkag mus ntau li cas rau hauv lub mixer no. Ces qhov no qhov gain, nws zoo ib yam qhov gain input no na. Ok, ces qhov no yog koj siv condenser mic uas phantom mic 48 volt ces koj taw lub no, ho koj tsis siv tsis taw. Ces qhov no high pass, low pass filter na, ces qhov no high pass filter. So li no, ces qhov leej thiab LR no ces yog left thiab right stereo mono no. Stereo ces mono, yog koj tsis siv rau mono ces koj tua qhov mono na, ces koj siv stereo xwb. Ces qhov no ces yog kuv siv li no. Ces qhov no edit yog thiab, koj edit no ces koj assign, koj assign koj cov uas suab nkag tawm mus li cas li koj saib ntawm no. Ok, ces li ntawd ces rov qab tawm. Ces lub mixer no mas txhua txhua tshooj ces nws muaj cov me nyuam screen no qhia koj hais tias nim no koj xaiv koj cov npe, cov channel na ces nws qhia koj tag nrho no, kuv nyiam qhov no. Ces lub no qhia tag nrho rau koj, thiab nws muaj cov xim rau koj cov tshooj, koj nyiam tso xim dab tsi rau koj cov tshooj kom koj cim tau tias koj tshooj dab tsi nyob rau dab tsi no ces koj tso xim lawm rau. Yog koj tso xim ces koj nyem no, ok, koj nyem no ces tim no nws tawm no, koj nyem tshooj ntawd ces nws twb tawm qhia saum no tshooj 9 MP3 play yom. Ces koj edit ces koj nyem, lub no yog touch screen na, ok. Ces koj hloov xim ntawm no, ok, ces nws muaj ntau ntau xim no rau koj hloov. Pom nws check mark no ces yog kuv siv xim xiav no na. Ci ci thiab nej pom tsis tshua zoo thiab, ok, ok li no pom lawm. So muaj xim ntau no yog koj xav xaiv xim dab tsi xav tso, kuv nyiam tso, kuv tso rau xim xiav rau tshooj 9 MP3 nkauj tawm no, ces kuv tso xiav ces kuv tawm no, ok, ces nws no, ces nws muaj hauv npas, ces nws muaj lub no mas touch screen, koj kho program lub no dab tsi no los tau, ces cov koj mus sim test mode no mas koj sim saib lub kheej no puas ua hauj lwm no, ces koj sim cov no, piv txwv tias kuv niam no ces lawv ua hauj lwm no ces koj paub tias lawv tseem ua hauj lwm zoo yom, ces koj tua ces rov qab qub xwb. Ok, ces koj hloov, koj xav sim lub screen no thiab nws cov no ces yog cov button no ces yog cov pob nyem no tag nrho hloov xim seb lawv hloov xim lawv puas yog ua hauj lwm li ntawd, puas thwj no xim no na. Ces cov no kuv tsis siv rau qhov tam sim no kuv tso nkauj ces yog kuv play ces nws yuav ua hauj lwm ces kuv lawv muab no tua ces kuv tsis ua na, ces kuv tsuas sau nej no xwb. So thaum kuv los qhia qhov no, thaum kuv los link, lawv hu ua link no, link studio no ces kuv nyem lub no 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 ces nws yuav tsis zoo li cov tom no, koj txav ib lub nws khiav ib lub, yog mono no ces ib lub ces ib lub xwb na yom. Ces thaum kuv muab link studio ces kuv txav no ces nws ob lub no khiav ua ke na, ces yog sab laug sab xis na, ces no thiab nws ua ob lub no xim ua ke lawm na, ces studio left thiab right no na, ok. Ces mus li ntawd os, ces nws thiaj li, koj thiaj pom nws pan mus sab left thiab pan mus sab right, ces no ces 9 thiab 10 ua studio tawm na, ces nws zoo li ntawd. Ces cov no kuv ua studio ces peb tshooj lawm na, ok, peb tshooj no tawm ua studio. Ces microphone ces thiaj li yog 678 na, ces kuv thiaj sau tias rau no yog kuv tsis tau sau npe xwb mas xya thiab yim ces yog wireless microphone na, ok. Ces kuv thiaj sau wireless mic, wireless mic initial nyob no, ok. Qhov mix no pas tas kuv qhia nej ntawm kuv lub mixer tias mix output yog mus li cas, ces qhov mix no ces yog qhov ntawd tiag. Ces kuv muaj layer, ces yog koj siv 64 channel mixer, state box mixer no ces koj lub no siv tau 16, tshooj 11 rau 16, ces 17 rau 32, ces 33 rau 48, ces 49 rau 64 tshooj. Ces piv txwv tias kuv siv lub mixer loj loj channel ntau ntau na, ces lub no control lub ntawd na, ces lub state box uas 64 tshooj na, ces koj, ces tshooj B koj pom nws cov fader no nyob rau tshooj B no, B no ces yog 17 rau 32 channel na. Ces no ces C kuv tsis tau saib, cov no ces kuv lam tso sawv daws saib no xwb mas. Ces mus C, ces rov qab los A, A ces, ok. Nej pom ntshai no mas nws tsis ntshai tiam sis lub xov tooj thaij ces pom zoo li ntawd xwb, tsis tau, nws cov teeb tsis ntshai lawm. Ces return, ces return no ces cov tom no nws yuav tsis yog cov tshooj os, nws yog qhia txog koj qhov effect os. Ces effect return yog effect 1, 2, 3, 4, yog kuv tso npe rau ntawd tag. Reverb, reverb B, reverb, delay C, delay D no. Talk back mic no ces qhov kuv hais, yog kuv siv lub mic nyob ntawm lub no hais lus rau tim stage los cov ntau music tid na. Ces tape in, ces control, control room no yog qhov no zoo, nws yog control room. Ces li ntawd, ces cov tshooj no nws yuav hloov mus li ntawd lawm, ok. So thaum kuv mix master, ces mix master no no ces mix master ces kuv yuav qhib seb kuv xais koj mix tshooj A rau nim no A8 no, A1 ti nkaus A8 no ces nej pom pas tas kuv qhia ntawm kuv lub mixer los tshooj 8 ntawm mix output ces nws thiaj yog sub ntawm qhia no na. Ces A no ces aux, lawv hu aux no, ces A means tau li ntawd. Ces aux mix output no ces cov no cov koj yuav qhib tawm ntawm cov channel es pas tas nyob hauv qab ntawm lub state box mixer no, ces cov ntawd yog cov no yuav qhib tawm. Lub no mas nws ua li no ces yog koj tsis tau siv rau koj tsis paub siv thiab. Ces kuv rov qab los kuv tua lub Mix Master no lawm no ces kuv rov qab ncaj tawm los mus rau kuv qhov main board sab nraum no kuv qhib cov channel lawm xwb os. Ces xaus li no xwb, xaus ib tsoom phooj ywg sawv daws leej twg ho xoom cai los yog interested no los hu rau kuv thiab, kuv yog JK DJ Audio na, es nim no kuv nyob rau ntuj Merced. Yog leej twg ho paub kuv no los ho tiv tauj kuv, muaj lus noog dab tsi no ho noog kuv thiab. Nim no los xav nej kuv ua DJ rau sawv daws no los nim no hu rau kuv paub thiab qhia kuv paub. Nim no kuv muaj Facebook nyob hauv qab no, nej mam ntaus kuv Facebook nrhiav kuv nyob hauv no na. So muaj lus dab tsi sau ntawv rau hauv no noog kuv no thiab uas kuv mam li nrog nej tham hais txog kev sib pab, hais txog ua tso nkauj saum sam phiaj li no txhua yam. Kuv ua txhua yam li na, yog nej xav tooj kas kuv los nej kuv ua DJ rau nej los kuv ua tau txhua txhua lub event los party li na. Tsuav yog hais tias party xwb ces kuv yeej tuaj hauj tau rau nej ib sim li. Kuv mam ntsib nej, tau no mus ces kuv mam sim nkauj rau nej mloog. Me ntsis ces peb mam sib ntsib na. Bye. Peb puas tuaj, tuaj tiag ces kuv tseem nyob no tos, nyob xwb.